وصلنا قلنا هاي انه هاي adductor magnus. بصف ال adductor magnus يطلع لنا ال membranosus وهاي ال tendinosus، سمي membranosus، سمي tendinosus. هنا عندنا ال biceps femoris رايحة جهة ال lateral، biceps femoris. ما هاي ال short head مالتها، okay. هسه شنو عندنا؟ عندنا ال anterior compartment شرحناها، وال medial compartment هم شرحناها. وهذا كله ال ilio، هذا الابيض كله ilio. والجوا كله medial. كله lateralis، okay، vastus lateralis. سد.